Кӳкеҫ поселокӗн вӑрманӗнче патшалӑх служащийӗсемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем пурӗ 1000 ҫын ытла йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртрӗҫ. Ку вӑл республикӑри тӳре-шара валли йӗркеленӗ 14-мӗш физкультурӑпа спорт спартакиадин черетлӗ тапхӑрӗ пулчӗ. Тупӑшӑва пухӑннисене саламламашкӑн халӑх умне республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тухрӗ. Вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнӗ хастар йыша спорт уявӗпе саламласа ӑнӑҫу сунчӗ. Владимир Путин хушӑвне пурнӑҫласа Сочири Олимп тата Паралимп вӑййисене ӑнӑҫлӑ ирттернӗшӗн Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова тата Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхне Георгий Егорова дипломсем парса чысларӗҫ. Йӗлтӗрҫӗсен хушшинче малтанах ВИП-дистанцие пӗр ҫухрӑм ҫура парӑнтаракансем тухрӗҫ. Унта, паллах, ертӳҫӗсемпе пуҫлӑхсем хутшӑнчӗҫ. Унтан старта виҫӗ арҫынпа икӗ хӗрарӑмран тӑракан ушкӑнсем тухрӗҫ. Арсем икӗ, майрасем ҫухрӑм та 200 метр парӑнтарма тӗллев лартрӗҫ. Финиша йӗлтӗрҫӗсем пурте йӗркеллӗ чупса ҫитме пултарчӗҫ. Уншӑн кӑмӑлтан савӑнчӗҫ хайхискерсем. Ку пирӗншӗн пысӑк праздник пулчӗ паян. Чӑнах та дистанци нумаях мар, ну халь спортпа кӑштах туслӑ, туслӑ пулса вӑй хушса дистанцине ҫӗнтертӗмӗр. Эстафетӑра пӗччен чупни анчах мар, командӑпа чупмалла. Кашнийӗн ҫавӑн пек команда туйӑмӗ пулмалла. Кашни пӗр-пӗриншӗн пӗрле.